Momin, o Momin. Attam attam dakangengjok, salba napangengjok. An·chingde ianon timsoaigenok ne. Ia gitan Bangladeshni me·chikrang mal bostu olbaenga. Ia gitan re·ruraenga bisong. Iano dongson rim·na man·aigen. Saksa saksakode man·dikaigen an·ching. Oe sir, ia Bangladeshni Bangal me·chikrangba agrea. Mal bostu ra·ruragipaba rim·na inoba rim·na man·ja. Bangladeshchiko an·chingchi ra·baenga, an·chingniko Bangladeshchi ra·enga. Mal bosturangko bisong ra·ruraenga. Walang salang ra·ruraenga Bangal me·chikrangara. An·chingde nom·e mesokode ong·jawa, an·chingde rake kamko ka·na nanggen. Champengna nanggen namgijagiparangko. Ia mal bostu ra·bagiparangko aro ra·anggiparangko man·ode rim·gen an·chingde. Rim·eming thanachi ra·gen. Thanachi ra·eming bisongkode jajok jelo chipe donosa kam ong·gen iarangkode. Indin watode kam ong·jawa. Jadokde mai sir. Ja chigniba bisongkode chipe dona nanga jelo. Agre mamung dakjaen bisong kenjaenga. Pangna pangna indake seng·a dakenga ia me·chikrang. Hai, ianode biap agre pangsanga. Hai, bolsal grimchi re·timna nanggen hai. Bolsal grimgrasa bisong re·baenga. Ianode pangsangana an·chingko nikeming katnaba donga. Bolsal grimo timode man·aigen bisongko. Re·boho sir indakode, nang·ni namnika gita, bolsal grimchiba timaina, man·ode rim·eming thanachi rim·angaina. Ia bolsal grimon namjok, tik tak namchacha daka ia bolsal grimon. Ia bolsal grim gitan re·bae donga bisong. Na·a jrip dongsoaibo. Man·ode hands up inemung rim·aibone. Katna on·abe, saksakoba joke katna on·abe. Ong·aigenba ho sir, gona nangora goataigen, rim·na nangora rim·ataigen. Nang·ni order ka·a gita dakataigenba angara. Indakoba sir ia Bangal me·chikrangkora mai dakesa rim·genok? Bisongko rim·nade me·chik police nangachimde. An·chingde misil misil mai dake Bangal me·chikrangko rim·gen? Angade rim·nade paja paja dakengade sir. Aiao, na·ba mandean jara jara daka. Nang·ko manga seng·genkon inesa. Rim·na nanganora an·chingara jakchisa rim·genma, be·en bimangkosa rim·genma? Hands up inemung chadengate dongaiboda. Indakemung katna on·jawa ong·aijokba. Katode gogen ine kenatboda. Aiao, na·ara iakoba ma·sijama? Ma nang·kosa rim·bo gipakbo inesa aganengama angara? Ong·ja sir, Bangal me·chikrangba rim·ode namnikjawa inesa angade nang·na aganenga. Bisongba gisik sa·diken inesa, gipinni jikgiparangkora mai dake rim·na inesa. Angade rim·na sikjaenga inesa nang·na aganenga sir. An·chingde nanga gitade jekoba dakna nangaigen. Rim·na nangoba rim·na nangaigen, kana nangoba kana nangaigen. Gipinni jikgipa, gipinni demechik inemung watode ong·jawa. Namgipade nama, namgijade nama, namja. Namgijakode watani ong·ja, rim·na nangaigen. Thanachiba ra·na nangaigen. Ong·aigen ho sir, indakoba saksaba re·bakon niksojaenga angade. Ianon timsoaigenok. Ua branch-o re·ma atchike rosonama sir? Hai, indakode an·chingni uachi duty post-chi re·bo hai. Uchi branch donga, uno atchiming sengsona. Uno sengson namgen. Pangna pangna mande nikjaeming dal·ba dongsojawa ine uagitaba re·banaba donga, tik dongja, hai re·bo hai indakode. Momin saheb, maiba dakemung tusina sikaba tusinabene. An·chingde dal·de walgimik timsoaina. Saksade saksa an·chingde rim·na man·na nanggen Bangladeshni manderangko. Iarangan smuggler ka·giparang ong·a. Maiba majaba bosturangko ra·baenga bisong. Tambakurangko ra·angenga. Rim·na nanggen iarangko. Sir, an·chingoni manderangan tangka cha·e cha·eming wataianaba sir. Angan dake knarongaba. Gisep gisepode tangka cha·e cha·eming watrongaianaba. Uni giminsa bisongara indake kengija kengija dakenganaba. Indake an·chingnaba kenjaengaba sir. Anga mokade tangka cha·ani katta dongja. Angade tangka paisa ingipakode cha·ja. Tangka paisara an·chingna government-an on·engaba. Baita nanga. Jao an·chingna kra gitana on·engaba. Maina gipinni tangkakona mikboka. Bongsa pilsaba ra·nabe, bongsa pilsaba cha·nabe. Darangni tangkanaba mikboknabe. An·chingni duty-ko name ka·bo. Sir, nang·ni agana gitan ia Baghmara border-ode saksaba mande rim·akon knakuja. Angni duty ka·chengoni dal·dipet darangan saksaba mande rim·akon knakuja. Tangka cha·e cha·e watsrokbebeakon sir. Anga mangmang ma·siode mai dakgipa officer tangka cha·e watenga. Tangka cha·gipaba ong·gen, tangka on·gipaba ong·gen. Sakgnikon rim·eming jelo dongen anga. Darangkon watani dongja. Maiba dake ma·siode angna kobor on·aibo. Anga rim·aigen sakgnikon. Pausa sir, wal seng·piljok, dal·de darangba sokbajade. Bajar salde sal, walo re·baja, da·o pringo re·bagenkon. Mai dakbo da·ora an·chingara? Da·alde Baghmara bajar, Bangladeshni me·chikrang do·bataigen. Ba·ra jeja ra·bagen bisong. Do·orang ra·anggen an·ching uniko. Do·baigen, do·bako rim·soaina an·chingde. Da·o pringon man·aigen bisongko, wal gimikde re·bajajok, da·o pringo re·baaigen, sengsoaina. Uara, angni agana agana ong·bebedera. Wal gimik re·bajajok, da·o pringosa re·batokengadera, rutu rutu dake re·baengadera. Uara, na·a nikatenga. Re·baengaba iara, Bangal me·chiksanaba iara. Maiba bosturangko ra·baengaba iara. Anga rim·ebama sir, man·a rim·sogen. Iano rosoaina, time rosoaina. Sambao re·bakosa rim·langgen an·chingde. Rikode katgen. An·ching sambao re·bakosa bik dake hands-up inemo an·chingde rim·soaina. Hands up, loracharona koribi. Mayago babago Allah re. এই বাঙাল, কি আনছে, কি আনছে? গান্নার মধ্যে কি আনছে, হ্যাঁ? গান্না খোদনার মধ্যে কি আছে? দেখি, দেখি। নাই, নাই, মাল আছে। চল, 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 থানাত চল। বাঘমারা থানাত চল, চল। যাব লাগবো, চল, থানাত চল। ও মা, না যাবো না। Angmangde ও মা বাবা ineba চলে যাওয়া। ও মা, ও বাবা ineba চলে যাওয়া। Hai, hai, re·baai, thanachi re·baai, চল, থানার মধ্যে চল। যাব লাগবো। জেলখানাতে যাব লাগবো, চল, এখন। তোরা জেলখানাতে যাব লাগবো, চল। Pangna pangna waten na·song agre galchaenga. Da·alde na·songko watani ong·ja. Hai, angming re·baai. Thanachi re·baai. তোরা হকল সময় বাঘমারাত আয়া গোলমাল বাজায় না? বাংলাদেশের মালগুলা বাঘমারার মধ্যে আনে, হকল সময় গোলমাল বাজায়। গোলমাল বাজালে না হবো। চল, এখন থানা চল। আমি গরিব মানুষ। Angni duty ka·chengoni da·osa anga changsa mangmang rim·na man·a ia Bangal me·chikrangko. Niboda. Indakpile namja. Mai mai bosturangko, ong·gija nanggija bosturangko ra·bae ra·bae palenga bisong. An·chingni A·chikrangko nosto ka·enga. Ian Baghmara gita dobaenga bisong. Darangan rim·na man·jaenga, tangka cha·echa watenga. Da·alde angni jakmo ga·akjok. Da·alde anga punishment on·gen biko. Thanachi ra·angemingsa, bichar ka·emingsa, jail-o dona nango, jail-o donataigen. Pangna pangna bisong dake dake nosto ka·enga. An·chingni A·chik jatrang dake nosto ong·engjok. Bisongni ong·gija ong·gija bosturangko ra·bae ra·bae palenga, uarangko cha·enga ringenga. Dake miskatang dakenga. Da·alde watjawa biko. হামারে সরিয়া দে। Da·ode anga thanachi rimangchenga. Thanao mai decision ra·na nanga ra·gen. Uni ja·mano biko jail dona nangode court-chi wateming jail-chi botataigenok. কি হবো? An·chingde da·ode salanti ia bolsal ja·tingon duty ka·aigenok. Ianon namkala. Iano dongon mande rim·na man·kala. Mijalba Bangal Bochimako rim·a saksa. Jail-chi rime donbajok. Da·oba ianon timtaigen an·chingde. Gipinchi re·jitjana. Ia gitan re·baronga bisong. Srik srik re·bagiparang ia gitan re·baronga. Matchu cha·ugipa, bol cha·ugipa, maiba bostu ra·dobagipa, ia gitan re·ba. Iano dongon an·ching man·aigen. Timaibo ianon. Sal me·chikrangko man·ora maidaken? Rim·taigenma rim·taijawa? An·chingde duty ka·gipade me·chik me·asa dongja, gimikkon rim·aigen. Rim·chipchipataigen an·chingde. Rim·eming thanachi ra·akosa ma·sia. Jail cha·oba bisong, jail cha·jaoba bisong. Bisongni dosni kri bisongsa ong·e ra·gen. An·chingde mai, an·chingde rim·e rim·e ra·angnasan nangaia. Sir, indake rim·chipchipode mijanin bang·e bang·e man·genokchim. O sir saksade tangka cha·e cha·eming watataia. Darangkoba rim·ja. Tangka on·e on·e donangaia unade. Indakesa an·ching mande man·ja. Nang sir saksani tangka cha·anina, angade tangka cha·ja. Angade mandekosa rim·chipchipaigen angade. Mal bostuko man·na nanga aro mandeko man·na nanga. Rim·eming angade gimikkon thanachi ra·angaigen. Jail cha·oba bisong, jail cha·jaoba bisong. Sir, sir, ai ua mande saksa re·batenga ua. Bangal sakondera. Ua niatbo ua re·baenga ua. Timsobo, timsobo. Hai, hai, timsobo, timsobo, timsobo. Iakode rim·na nanggen an·chingde, ong·jaode joke katgen iade. Bangal indera, dobaenga dera, da·osa border-oni. Bangladeshni-sa dera. Sir, an·chingni duty ka·gipa biapba namde namaijok. Iano timon an·ching man·aigen. Ia gitan re·barange dera, da·osa anga ma·sijok. Anga nang·na aganaba, angmung duty ka·bo, name duty ka·bo. Tangka poisa cha·gija. Manderangni tangka poisa cha·na mikpoknabe, duty-kosa name ka·bo. Mande rim·na man·aigen, an·ching promotion-ba man·aigenba. Hai golpo aganani somoi ong·ja da·ode. Jrip jrip robojok, bet bet nabejok. Ong·jaode an·chingni ku·rangko knajoko katgen. An·ching rim·sona nanggen ia mandeko. এ বাঙাল, এ বাঙাল, hands up. কি হয়েছে sir? Mai ong·jok? কি হয়েছে ja maija, na·a Garo man·akonde? Na·a banoni re·bajok na·a? কোন জায়গা থেকে আইছে? Sir, আমার বুড়ি হারাইছে, angni buri gimajok. Baghmarachi dobaming, angni buriko nikjaengjok. Salgni ong·jok, unasa angade angni buriko sandina re·baa, আমার বুড়ি হারাইছে. O, nang·ni buri haraise, mai dakgipa nang·ni buriara, mai bimung minga nang·ni buriko? Sir, আমার বুড়ির নামটা জয়গুন, Joygun minga angni buriko. তোর বুড়িদে হারাইছে না, থানার মধ্যে আছে, বাঘমারা থানার মধ্যে। চল, চল, বাঘমারা থানা চল, তুইও চল, জেলের ভাত খাবি, চল। Sir, মোকে ছাড়ি দে, আর বুড়িটা ছাড়ি দে। Sala na·song Bangladeshni dobae dobaeming chingko disturb ka·enga, na·song nosto ka·enga. Nang·koba sarija, nang·ni burikoba sarija, na·song jail cha·na nanggen. Hai re·bo hai. Sir, angade gorip mande, angko watatbo. Dosi dakgiparangkode chingade watja. Dosi dakgipade mamung gorip dongja, mamung man·e cha·gipa dongja. Kanggalkoba rim·aigen, man·e cha·gipako rim·aigen. Na·song Bangladeshni dobae dobaeming dake A·chik a·songni gamjinrangko ra·e ra·e katenga na·song. Matchu mattirangko cha·e katenga na·song. Hai re·bo hai, thanachi re·bo hai, nang·kode watani dongja hai. Nang· buchumakoba watja, nang·koba watja, hai re·bo hai thanachi. আগে আগে বাঘমারা থানা চল, তারপরে বিচার হবো। Baghmara thanachi re·chengbo, uni ja·mansa nang·ko bichar ka·gen. Sala dinggu na·song. Sir, আমারে ছেড়ে দে। Angko watbo, sir, angko watbo, angko watatbo. Ching A·chikrangni baita gamjin gimaenga, baita matchu matti gimaenga. Ia gimikko na·song cha·enga. Sala na·songni a·sel a·sel chinga name dongna man·jaenga. Border-o duty ka·giparangba chinga na·songni a·sel a·sel gitchienga. Dakpile na·song namja. Baita A·chikrangni matchurangko na·song cha·e cha·e ra·enga. Walanti matchu cha·enga na·song. Na·songko rim·na man·jaenga, da·alsa na·songko nika. Da·ode watjawa nang·ko anga. Sir, আমি গরু চোর না হয়। Ong·jare sir, anga matchu cha·gipa ong·jare anga. Na·a matchu cha·gipa ong·jama, do·bok cha·gipa ong·ja, thanachi re·on ma·sigen. Alamala bilsa bilgni satkapjokon, bilsa bilgni dokon na·a aganaigen. Hai re·bo thanachi. এ বাঙাল, তোর নাম কি? ক তো। Mai minga nang·ko? Nang·ni bimungko aganani? Nang·ni bimungko mai minga? Sir, angni bimungkode Jamal minga. Badia songni na·ara? Nang·ni songko mai minga agan. Sir, angni songde Baromari, Baromari Amar Bosti. Maina doba na·a ching a·songchi, Indiachi maina doba na·ara? Na·song pangna pangna indake re·baengama? Na saksan saksan re·baengama, ma nang·ni ripeng skarangba donga indake cha·ugiparang? Sir, angade khali saksan saksan re·baenga. Angni buri aro anga re·baenga gisep gisepo. Da·ode angni buriko nikjanasa angade buriko sandina re·bajok, sir. Nang·ni burikode ua lockup-ochiba donenga, re·angbo nang·ni buriko grongechengbo. Uni ja·mansa nang·ni bichar ong·gen. Knalosa nang·ni bichar ong·gen. E buri, na·a inosa, nang·ko anga baita sandijok. Koto anga burung burung sandijok nang·ko anga, baita border border sandijok. Mamungchiba nikjajok. Na·a inosa buri. Ho bura. Buri, da·ode an·chingde mai dakgen? Nang·koba lockup-o chipjok, angkoba lockup-o chipjok. Da·ode an·chingkode jail-chi watatna am·engjok. Mai dakgen an·chingde da·ode? Io border-o duty ka·oba gitchia. Sal sal dinggu manderangko name timna nanga. Mijalba saksa me·chikko man·a. Da·alba saksa Bangalko man·a. Da·al man·gipade jikgipa, segipa nakon. Lockup-o chipe donbajok sakgnikon. Aiao, iarangkode watani ong·ja. Jail-chi watatna nanggen iarangkode. Ripengrang, na·simang ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake niachim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisimangkoba sakantikon mitela.